Вирус киһиэхэ хайдах сыстарый, итиэннэ физкультуралаан биһиги чөлүгэр түһэрии үлэтин хайдах оҥоруохтаахпытый? Тыҥабытын биһиги реабилитацияларга чөлүгэр түһэриигэ ыарыы кэнниттэн хайдах хамсанаммыт хамсаныылары оҥоруохтаахпытый? Ол туһунан бүгүн биһиги ырытыахпыт. Итиэннэ бу нэдиэлэнэн оттон оскуола оҕолоругар каникул түмүктэнэр, каникул кэнниттэн үөрэх хайдах буолуоҕай? Ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Үтүө кэһэнин эһиги аһаҕас эфиргэ бу коронавирус ыарыытын бохсор үлэ салгыытын көрөҕүт, онон ыйытыыларгытын, этиилэргитин эмиэ уруйалароруҥ. 8 914 279 22 612 студияҕа WhatsApp нүмер итиэннэ нүмербит 42 14 39. Сомоҕолоһуу күнүн сиэрчэтинэн бэҕэһээ биһиги доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр үлэлиир 21 үлэһиккэ быраастарга судаарыстыбаннай наҕараадалары туттартылар республика бырабыыталыстыбатын дьиэтигэр. Онон биһиги эмиэ манна кыттыһан күн бүгүн дьон доруобуйатын туһугар үлэлии-хамныы сылдьар үрүҥ халааттаах аанньаларбытыгар туох баар суоппардартан саҕалаан техническэй үлэһиттэригэр тиийэ билигин дьиэни-уоту хаалларан дьиэ кэргэттэриттэн уйуччу олорон дьон доруобуйатын туһугар туруулаһар дьоммутугар ис сүрэхтэн махтанабыт уонна бу наҕараада ылбыт дьоҥҥо эмиэ истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оттон биллэрин курдук хас биирдии киһи эмиэ бу быраастарга медицина үлэһиттэригэр көмөлөһүөх тустаах. Билигин кинилэр бу эппиппит курдук дьиэттэн-уоттан, дьиэ кэргэттэриттэн тэйиччи сылдьан үлэлииллэр-хамныыллар. Ол эмиэ тустаах ыарахан. Онон биһиги мааскабытын кэтэ сылдьан, туох баар санитарнай ирдэбиллэри барытын тутуһан, дьон тоҕуоруһар сиргэ сылдьыбаккабыт, биһиги быраастарга көмөлөһөммүт бу ыарыыны бохсууга эмиэ бэйэбит кылааппытын угуохпутун сөп. Үтүө кэһэнин сөбүрдэ уонна битин биэриибит саҕалынтан ааспыт оптуорунньукка бүтэһик биэриибитигэр Бүлүү улууһуттан эриэн кэлэн биир эдэр киһи ыйыппыта. Бүлүү улууһугар элбэх киһи бу ковид ыарыыттан олохтон тураата. Ол кырдьык дуо уонна оруннаах дуо диэн ыйытыыга бүгүн биһиги Бүлүү оройуонун баһылыгар тахсаммыт эрийэ сырыттыбыт, ыйыттыбыт. Бу кырдьыга суох, оруна суох сурах диэн иһитиннэрэллэр уонна бүгүҥҥү күҥҥэ официальнайдык Бүлүү улууһун Бороҕон нэһилиэгэр биир дьахтан коронавирустаан көрөммүтэ биллэр. Онон ити элбэх киһи диэн этиилэрэ оруна суох. Биһиги билигин салгыы биэрэбитигэр бастакы өттүгэр хайдах бу вирус сыстарый, предмеккэ таҥаска хайдах иҥэрий уонна биһиэнтэ хайдах ырыстаныахтаахпытый, уопсайынан вирус туһунан сиһилии кэпсэтээрибит. Бүгүн Наталья Александровна Ильинаны кытта кэпсэтиэхпит республикатааҕы клиническэй балыыһа инфекционист бырааһа даҕатын эттэхэ Наталья Александровна Росына Наталина Александровна диссертациятыгар коронавирус туһунан сиһилии суруйар эбит. Онон билигин кинини кытта биһиги связка көрсөбүт. Наталина Александровна үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ биһиги бу туох барыта үһүстээх үһүс төгүлүн вирус бырааһы кытта көрсөн эрэбит. Онтугайбыт дьэ бүгүн табылынна, хатанна олус үчүгэй. Бастан туран эн бу инфекционист быраас буоларын быһыытынан биһи көрөөччүлэрбитигэр үчүгэйдик сиһилии быһааран биэриэххэ эрэ. Салгынынан бэриллэр вирус диэн, онтон ити аан тутааҕар, тимиргэ, таҥаска-сапка иҥиитэ хайдаҕый бу вирус? Ага. Ити коронавирусная инфекция ыарыы салгынынан бэриллэр буолан түргэнник тарҕанар. Ыалдьа сылдьар киһи саҥардаҕына, сүтүрүннэҕинэ, чугас турдаҕына сыстар уонна контактнай буолар. Ол эбэтэр сыгынньах илиигинэн сөтөллөн баран илии тутуһан дорооболостоххутуна, ол сыһыарбыт киһин хараҕын эбэтэр айаҕын таарыйдаҕына эмиэ сыстыан сөп. Ол иһин мааска, бэрчээккэ кэтэ сылдьыҥ, бэйэҕитин харыстанар курдук, элбэх киһилээх мероприятиелартан туттунуҥ, илиигитин сууна сылдьын эбэтэр антисептик ыстарына сылдьыаххытын сөп. Оччоҕуна маннык бу ити вирус хайаан даҕаны тимиргэ сыстар эбэтэр туора таҥаска сыстыбат игин диэн курдук үөрэтиилэр бааллар дуу билигин? Онтон үөрэтиилэр бааллар. Олору предметкэ син биир хаалан хаалар. Ол туохха металлга даҕаны уонна таҥаска даҕаны, конечно, хаалар буллаа диэ. Аха. Онно төһө өр сылдьарый оннук вирус? Онтон комнатная температура 7 күҥҥэ дылы сылдьан сөп вирус. Онтон аха, своевременно холора дезинфекция аһалдыахтаах, то есть ол киирэн баран суунуохтааххыт, сууйуохтааххыт таҥаскытын. Аха, онтон оннук дезинфекция тутуһулуннаҕына холора улаханнык сыстыныахха сөп. Оччоҕуна бу Киһи киһи доруобуйата туспа. Аха. Били Киһи киһи үлэлээбит доруобуйата миэстэбин туспа, кэнниттэн туран сорохтор барарбар эмис. хомуйуохтаахпын диэн да? Мгм. Оннук. Сууйуохтаахпын. Мгм. Аха. Да, суйуохтааххыт аха. Отто кини хайдах пневмонияны көбүтэрий? Ага. Вирус организмҥа киирэн бастыы уочарат тыҥаҕа түһэр. Уонна буллаҕына тыҥаны алдьатар диэххэ сөп. Это повреждающее действие диэн буолар. Ол иһин хора в основном воспаляются сосуды уонна тромб үөскүүр. Ол кытыга матовые стекла диэн көстөр. То ол оннук пневмонияны ыарыытын көбүтэр. Аты киһи ыалдьыбытын кэнниттэн уһун эмтэнии бүттэҕинэ кини организмыттан сүтэн хаалар да бу вирус? Бу вирус сразу сүппэт, организмҥа сылдьар. Аха, бириэмэ наада кини сүтэригэр, аны арааһынай үлэлэринэн көрдөххүнэ, 6 ыйга дылы сылдьыан сөп бу вирус киһи организмыгар. Оо, оччоҕуна ити антибиотик игин аныыллар, ити эмтэр анаабыттарын кэнниттэн кини сүтэн хаалбакка олорор эбит да. Олорор аха. Онтон салгыы сыһыарар да дьоҥҥо? Оһох салгыы сыһыарбат. Олоро биһи анализтарынан именно көрөбүт. ПЦР анализ уонна ИФА анализ диэн һэп. Онто бу киһи организмгар ИФА аналиһынан көрөр. Ол аата киһи хаан аналиһын туттарар билэр холобура. Аха, антитела диэн выявляются һэп. Онтон ПЦР диэн ити биһи самый основной анализ буолар. Кини булаана аяқтан уонна муннуттан анализ ылаллар. Ол анализка холобура вирус бар диэн результат кэллэҕинэ, ора кини наоборот сыһыарар курдук буолар. Аха, онтон ИФА аналиһынан обязательно сыстар диэн буолтах. Ол онон симптомнарынан киһи хайдах бу бэйэтин чувствуйдууруттан көрүөххэ наада. Анталина Александровна баһалса чопчулуоххара холобура ПЦР анализ туттарбыттар кини аналиһа отрицательный. Ол эрээри кини кыттытыгар поражениялаах тыҥатыгар сэбирдэхтэппит диэн буолар буоллаҕына, ол аты кини бу вируһа ыалдьыбыт диэн ду эбэтэр хайдаҕый ду. Уонна ол вирус киниэхэ олорон хаалар да. Вирус КТ результатынан уонна ИФА аналиһынан коронавирусная инфекция диэн диагноз эмиэ туруоруохха сөп. А, ПЦР-нан Аха, буолбатах. холобура ПЦР-нан эрэ буолбатах. ПЦР-нан холобура иһин биир любой вирус киһи айаҕынан, муннутунан киирэр уонна түргэн баайыта холобура аллараа түһэн, то есть тыҥаны поражайдыыр, ол иһин били тыҥа пневмония диэн ыарыы үөскүүр. Аха. Ол иһин дьоннор эмискэччи холобура киһи-киһи организма атын, доруобуйата туспа, онон сорохтор эмискэ күүскэ баайытык ыалдьаллар, онтон сорох дьон аһаран кэбиһиэхтэрин сөп чэпчэкитик. Холобура, ити грипп игин диэн ыарыы бар дии. Кини буллаҕына халлаан били кыһын тымныйдаҕына, сылыйдаҕына, сылыйдаҕына хайдах эрэ элбиир курдук, тымныйдаҕына аҕыйыыр курдук булааччы. Оттон бу коронавирус тымныы түстэҕинэ намтыа да, дьон тоҕо эрэ ордук кыһыны кэтэһэр, кыһын биһи тымныыбытыгар бу вирус өлөрө буолуо диэн эрэх тураханаалаах. Ити төһө оруннаах буолуой? Ага, тын дьигинете любой вирусная инфекция бэйэтэ сезонностаах буолар. Ити эпикет курдук сайынын, кыһынын, тымныыга, итиигэ сүтүөхтээх, онтон бу инфекция хомойуох иһин сүппэт. Ити SARS-CoV диэн официальный сайтыгар киирэн көрдөххө, арааһына үлэлэринэн хора -5 градуска дылы бу организм так устойчивый буолар. Бу именно вирус, коронавирусная инфекция. Устойчивый диэн улата? Оттон сүппэт. Аха. Сүтэн халбат хим биир бар буолар. Ол аты күүһүрэн биэрэр диэн Бар эбитэ. буолар аха. Ох, бар буолар диэн. Оттон ону биһи точно билбэппит. Ити буллааны эми ученыйдар холора үлэлэринэн аха бу именно официальный сайт коронавирусная инфекция сайтынан киирэн көрдөххө -5 дылы ити инфекция сүппэт. -5 градуска дылы. Манна көрөөччүлэрбит бу перчатка диэн дьигинэн сымыйа эбиттии диэччилэр бааллар. Ону перчатканы кэтиини инфекционист быраас быһыытынан сүбэлээн биэрэрин буоллар. Кырдьык ити сымыйа буолбакка арыы атын хоҕустук кэттэхпитинэ, ирдэбилин тутустахпытына биһиэхэ туһалаах буолуо буллаҕа дии дьигинэн. Оннук. Ага. Туох Атын ирдэбиллээх? перчатка даҕаны, маска даҕаны кэтэ сылдьыахтаахпыт. Аха. Кэтэ сырыттаххына сыстар быраһыана кыччыыр, вируснай нагрузката аччыыр. Ол иһин строго ирдэниллэр. Холобура перчатка даҕаны, маска даҕаны. Дьигинэ 2-3 чаас буола-буола уларытыллыахтаах буоллаҕа дии маскабыт даҕаны. Аха, онтон перчаткаҕыт буллаҕына быраҕыллыан иннинэ син биир обработкаланыахтаах. Онтон холоро маскаҕы тигин многоразовый блин маскалары кэтэллэр дии в основном. Ону күн аайы киһи сууйуохтаах, үтүктүөхтээх, дезинфекциялыахтаах. Перчаткалары эмиэ барыаххыт иннэ били дезинфекция аһыахтаах. Просто барҕаллан хаалбат. Ну, это больше антисептигынан туттуохтааххыт. Антисептическай средстволарынан ыстарына сылдьар гына. Онно маннык кэмиттэн кэмигэр ыстарына сылдьар гына диye. Ага. Аха. Аны буллаҕына ити дьиэ иһигэр бактерицидный лампа, кварц диэн ити рециркулятор игин диэни туһанабыт ти. Ити вируһу төһө өлөрөрүй? Өлөрөр дуу, ырастыыр эрэ дуу? Бактерицидный ол эбэтэр кварцевой лампа самый эффективный процедура буолар. Ага, то обязательно дезинфекция ыытыллыахтаах. Дьиэҕэ эрэ буолбакка, общественная, медицинская, образовательная, ну, сирдэргэ кварц холбонуохтаах. Это кварц 15-30 мүнүүтэ иһин биир помещениены хоһу дезинфекциялыахтааххыт. Это ол кварцтанар бириэмэтигэр киһи суох буолуохтаах. Хора баар буоллаҕына ожог ылыан сөп. Аха, тахсан барыахтааххыт. Аха. Туонна иһин биир хора ааны арыйан, түннүгү арыйан проветривайдыахтааххыт, салгын киллэриэхтээххит. Аха, уонна то дезинфекцияҕа туох киирсэр уонна хлор содержащий препарат это ол дьиэ аайы баар буолуохтаах, оннуттан быыл хотон дьиэҕитин сууйуохтааххыт хлорканан простойдук эттэххэ. А, ити хлордаах уунан сууйа хатаһыртахпытына ити туһалын сөп. Аха. Аха, туһалыыр. Ону буллаҕына эмкэ хайдах бэринэрий диэн интэриэһиргиибин сөп. Холобура, атын ити вирустар үөрэнэн хаалаллар дииллэр дии антибиотиктарга. Онтон ол иһин били быраастарга хайдах маннык эмин уларыта сылдьан эмтээн диэн сүбэлииллэрин эмиэ истибиттээхпин. Ити хайдаҕый бу коронавирус ыарыыта? Тон бу ыарыы саҥа буолан чопчу эмтиэн суох. Ону биһиги былаана временно методическая рекомендация, это лечение уонна диагностика COVID-19 диэн тохсус версиянан үлэлии сылдьабыт. Оннуттан именно ханнык рекомендациялаабыт эмтэринэн туттабыт. Противовирусный препараттарбыт гидроксихлорохин, ол эбэтэр плаквенил диэн. Уонна фавипиравир, ол эбэтэр атын аата авифивир уонна коронавир диэн по плану схеманан эмтии сылдьабыт. Это антибиотиктарынан эмиэ эмтиибит. Антибиотиктарына биһиги именно индивидуально симбир аныыр буллахпыт ти. Олора бу пневмониялара хайдах ааһарыттан. Пневмония эмиэ бэйэтэ степень тяжести арааһынай буолар. КТ1, КТ2, КТ3, КТ4 диэн арахсаллар. Ага, легкой, там чэпчэкитик ааһар, онно тяжелый, если тяжело протекает. Онно антибиотиктары иһин биир олох туспа ананар именно балыыһаҕа. Анталина Викторовна, билигин Анталина Александровна, бырастыгын, манна элбэх көрөөччү ыйытан эрэр. Сөп, онон бэрт түргэнник маннык түргэн-түргэн хоруйдатылыаххара. Душка суунарбытыгар онно вирус хаалар дуо диэн ыйытар. Киһи таҥаһыгар өр төһө хатанар диэн. Вирус устойчивый, били эппитим курдук син биир комнатная температура сэттэ күн сылдьар. Уонна буоллаҕына туох влажная средаҕа даже больше сылдьан сөп. Ну, до 10 дней буолар. Онтон аха маннык туохтарынан эмиэ үлэлэринэн көрдөххө биир ыйга дылы эмиэ сылдьан сөп. Именно бэйэтигэр сөптөөх оптимальный условияҕа. То сииктээх условияларга. Аха. Оччоҕуна били дьиэни маннык сииктээх оҥорор Вовремя төттөрүтүн куһаҕан эбит. Да? Отон время от времени проветривание диэн баар буолар. Ото ол именно постоянно оннук буоллаҕына. Холобура. Дьиэҕэ тиһэ холобура сииктээх ыйым буоллаҕына. Дезинфекция ити хлор содержащий препарат уонна кварцка үчүгэйдик өлөр вирус. Бу ыарыы куттала суох буоларын курдук, бука бары планета олохтоохторо ковидынан ыалдьыахтаахтар дуо диэн ыйытыы бар. То любой ыарыыга эпидемический процесс, тохтотор курдук популяционный иммунитет диэн баар буолуохтаах. Киһи ыалдьыахтаах эбэтэр то вакциналыахтаахтар. Аны туран ыалдьыбыт киһи хоһун хайдах дезинфекциялыахха сөбүй диэн. Ити эппитин курдук хлордаах уу да? Хлордаах уунан аһаа. Та маскалаах, бэрчээккэлээх, аһаа. Кварц бар булаан кварцта, оннуттан дезинфицирующий средстволарынан. Тымыртан биирдэ хаан ылан баран ИФА результаттарын тоҕо түс туһунан атыылыылларый? Биир анализка түөттэ төлөххө сөп, бикким хонтуруоллууру диэбиттэр. Ичэ олото хайдах? Анализ түмүгэ биирдэ кэлэр булаа дии. Анализ түмүгэ биирдэ кэлэр, аха. Аны маннык ыйытыы бар. Рециркулятор туһунан эппекке хаалла дьиэҕэ туттуохха сөп тусуохту диэн. Онто рециркуляторы ол эбэтэр ити кварц буолар сөп. Туттуохха сөп аха. Билигин кварцтар арааһынайдык атыланаллар. Холобура кыра да кыра даҕаны кварцтар бааллар, улахан да кварцтар бааллар. Оттон туттуохха сөп. 15-30 мүнүүтэҕэ тиийэ холбоон баран, только ол хостон тахсан барыахха наада. Потому что онно хааллаххытына ожог ылыахха сөп. Онтон кутталлаах. Дии. Ото биһиэхэ манна билэр циркулятор оҥорбут дьон кэпсээннэрин көрдөххө маннык туох да куттала суох диир этилэр дии. Оны туох тиһаныгыный? Ото рециркулятор именно били открытый диэннэр бааллар, аһаҕас, олору көстө сылдьар уонна закрытый. Олора закрытый буллаана, аха, та арааһынай буллаа дии. Ол инструкциятын иин көрүөххэ наада. Закрытый буоллаана холоро ону куттала суох. Холоро биһи манна бэйэбит балыһалтыр күн аайы постоянно күнүс түүн холбоон туруорабыт мына үчүгэй. Анталина Александровна Сибириитигэ хоруйдуохха онон түмүктүөхпүт сөп. Салгыҥҥа төһө ырыянан турарый вирус кыһын өлбөт дииллэр оччоҕо түүлээх таҥаска атах таҥаһыгар төһө өр сылдьарый? Так, таҥаска түүлээх таҥаска диэтигит да? Аха. Тым любой таҥаска иһин биир сылдьан сөп. Уонна иһин биир тымныыга холобура эти туох араас үлэлэринэн көрдөххө сылдьар. Онон бу точно диэн этэр кыаҕым суох холобура. Аха, сылдьарын сылдьыбытын, это так тымныыга устойчивай буллааны иһин биир хаалан хаалар буллаа дии. Манна көрөччү хүрэр сэтте күн температуралан аһабакка сыппытым ковидка анализ араас көрүҥүн барытын туттардым. Арай КТГ острый бронхит диэбиттэрэ. Уоннааҕыта отрицательный бронхикка итиччэ өр температуралыахха сөп дуо диэн ыйытыы бар. Ага, тан анализтара отрицательный боллааны, уонна КТГ холора пневмония суоҕун көрдөрбүт буоллаҕына, именно матовые стекла, уонна оннук диагноз туруорбут буоллахтарын оннук буоллаа дии. Сөп, Наталья Александровна. Аха, махтанабын бүгүн биһи биэрибитигэр кыттыбыккар онотон бэйэҥ ити коронавируска үлэ хуриһа дьэребиккин онон бу кырдьык үөрэтиллэ илик ситэри үөрэтиллэ илик ыарыыга эн үөрэтэн, чинчийэн, ырытан үлэҥ хайан да түмүктээх буоллун. Махтанабын. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги Горнай улууһун баһылыгар Никита Викторович Андреевка тиийэбит. Бу ааспыт биэрилэрбитигэр Горнай улууһуттан элбэх ыйытыы киирэн кэлбитэ. Ол иһин бу ыйытыылар тута киниттэн ыйытыаххам. Никита Викторович, үтүө кэһэнэн эфиргэ баргын доо. Үтүө кэһэнэн эфиргэ барбын. Аха, Никита Викторович, бу ыйытыылар кэлбит хайдах суруйбуттарын ааҕын иһитинэрэбин сөп. Онон хойудан иһиэххэ Горнай улууһугар Горнай курдук улууска тоҕо кыты суоҕуй? Оттон ити Минздрав ирдэбилинэн киһитин ахсаанынан компьютернай томография турар дииллэр. Ону биһиги улууспутугар 12 тыһыынча киһи олорорунан сибээстээн компьютернай томография турара ирдэбилгэ эппиэттэспэттин этэллэр. Оччоҕуна кытыгы түһү манна куоракка кэлэн түһэллэр да? Оттон направление быһыытынан оннук буолар. Сөп. Дорооболорун бүгүн Бэрдьигэстээх аптекаларыттан арбидол ыйыппытын биир да аптекаҕа суох хаһан да кэлэрин билбэттэр. Тоҕо барар районнарга аптекаларыгар эминэн хааччылыы үчүгэй дииллэр диэн ыйыталлар. Хайдаҕай аптекаҕа эм том хааччылыыта? Аттати вопроска биһиги туох диэн хоруйдуубут манна 39 нөмердер нөмердээх аптекаҕа 300 штука бар. Ол гынан баран бу маркировката хеп түбэспэт этэ. Бу аҕыйах хонуктааҕыта правительство председателя Россия киэнэ хайаата уларытта. Упрости гынна маркировкатын онон эти арбидоллар атыыга тахсаллар. А так, конечно, эти ахсаана наһаа элбэх буолбатах. 300 штука бар диэн кэлэр. Никита Викторович, бу Горнайтан ааспыт биэриилэр битиэр эрийэн кэлэн ити саҥа ыйытыылары биэрбиттэрэ, санаа үллэстибиттэрэ, онтон түмэн ыйыттахха маннык курдук сөп. Коронавирус эрэ баар курдук, ол иһин ити уопсай ыарыылаахтар куттанан көрдөрбөттөр, оннук сылдьаллар. Саатар районнар лабораторияларын хааччыллыыта мөлтөҕө уонна кадровай өттүнэн хааччыллыыта диагностика лабораторияны штат лабораннарынан штаттара кыамтата кыратын көрдөрөр ити элбиэ дуо диэн лаборатория уонна үлэ штатын туһунан сырдатыҥ эрэ дииллэр. Уопсайынан эһиэхэ ити өттүгэр хайдаҕый? Онтон биһиги көрөрбүтүнэн лаборатория оснащениета куһаҕана суох диибит. Анализтар бары ылаллаллар. Биллэн турар, сорох анализтары Дьокуускай куоракка ыыталлар. Манна миэстэтигэр ылыллан баран, холобура, Дьокуускай куоракка ыытыллан, онно кыра кэтэһиилээх. Онтон булаҕына ити сыанатын үрдээһинин өттүгэр буоллаҕына, ити реактив сыаната үрдээбиттин биһиэхэ баһараллар балыһа администрацията, онон буоллаҕына, холобура, ким даҕаны итиннэ эбии хаччы оҥостор тон сыала хоруга суох диэн баһараллар. Уонна бүтэһик ыйытыы Горнайга ИФА аналиһа бу сайын тыһыынча солкуобай этэ, күһүн балтараа буолла. Арбидол сыаната 100 миллиграммнаҕа 20 таблетка 75 солкуобай. Кэллэ даҕаны түргэнник бүтэ турар. Сыананы ким хонтуруоллуур диэн ыйыталлар. Ото бу биһиги социально значимай товардарга сыананы хонтуруоллуубут. Маннык аһары үрдээбиттен өйдөбүл бар буоллаҕына, холобура, биһиги дьаһалтабытыгар үҥсүү түһэриэххэ сөп эбэтэр прокуратураҕа. Сүрүннээн буоллаҕына бу Росздравнадзор уонна Роспотребнадзор бу вопроһунан дьарыктаналлар диэн өйдөбүллээхпит. Оннук. Никита Викторович, махтанабын биһиэхэ бүгүн телефоҥҥа сибээскэ тахсаҥҥын ыйытыыларга хоруйдаабыккар, биһи көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдары ылбыттара буолуо диэн эрэнэбит. Үлэҕэр ситиһиилэри, махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһи кылгас тохтобулга барыахха, тохтобул кэнниттэн биэриибитин салгыахпыт. Биһиги иккис түһүмэхпитигэр бу ыарыы кэнниттэн чөлүгэр түһүүгэ физическэй хамсааһыннар, хамсаныылар уопсайынан хайдах дьайыылаах буолуохтарый уонна хайдах хамсаннахпытына биһиги доруобуйабыт чөл буоларый. Оны кэпсэтиэхпит, биһини өргө болду. Читайте в новом Журфиксе. Семейный портрет Сахаи и Бурнашова. Проект Герои Журфикса. Наши за рубежом. Якутск, Зальцбург, Лондон. Эпоха 90-х. Любимцы публики. Саран Чискырей Ачиров. Поколение Next. Катя Чигарыш. Конкурс «Золотая леди». Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Эмтэммит киһи бу ыарыы кэнниттэн бэйэтин салгыы хайдах дьарыктыахтааҕый, хайдах быһалаахтык эмтэниэхтээҕий, чөлүгэр түһүүгэ бу хамсааһыннар хайдах дьайыылаах буолуохтаахтарый диэн биһиги кэпсэтиэҕин диэн ыҥырабыт уонна хайдах харыстаныахтааҕый диэн биир үксүн. Онуоха наука араас чинчийиитигэр физкультура Баҕалаах киһини быыһаан чөлүгэр түһэрэрин суруйаллар эбит. Бэйэбит да көрөн-истэн билэбит диэн этэллэр. Оннуттан эмтээх физкультура, нууччалыы лечебная физкультура диэн ити коронавирустаабыт киһиэхэ туох туһалаах буолуон сөбүй, ол туһунан биһиги кэпсэтиэххэ. Ааспыт сырыыларга биэриилэрбитигэр эмиэ көрөөччүлэрбит бу хамсаныылары көрдөрөр, уопсайынан чөлүгэр түһэриигэ сөптөөх хамсаныылары оҥорорго кэпсиир киһитэ ыҥыр диэн көрдөспүккүт, үлэспиккит. Ону быһа гыммаккыбыт. Бүгүн биһиги Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет спортивнай доруобуйаны тупсарар туризм уонна спорт маассабай көрүҥнэрин кафедратыттан Ариан Егорович Тарасовы ыҥырдыбыт. Баһалыста Ариан Егорович студия кириэххэ. Түгэнэ манна олорно кэпсэ. Дьэ, көрөөччүлэрбит бу хамсаныыга уонна чөлүгэр түһэриигэ бу физическэй хамсааһыннар уонна эмтээх лечебный физкультура диэҥҥэ наһаа наадыйаллар эбит. Онон бу ковидтаабыт киһи хайдах бэйэтин чөлүгэр түһэриэн сөбүй диэн кэпсэтиибитин саҕалыахха. Үтүө киһинэ Осенен боттон ыарыы барыбытыраан үрдүк эмискэ байды кэллэ. Холобура бу быраастар дэтэллэринэн холобура киһиэхэ бу ыарыы араһайдан киирэр дьэн. Именно маннык ыалдьааһын ким эрэ мөлтөх өттүнэн туора ыалдьар сопутствующий ыарыылаах буолан киириэн сөпчин. Аны сорох дьоннор холобура бэйэлэрэ эт-хаан өттүнэн хамнана сылдьыбыт дьоннор чэпчэки соҕустук сорохтор ылыналлар. Хаһырдынан биһэллэр дьиэбит курдук. Или холобура бу саастаах төрүттэ уонна хроническай ыарыылаах дьоннор ыарахан оҕустук холобура ыалдьыахтарын сөпчү. Оннуттан эт-хаан өттүнэн сайдыы өттүгэр буолланыттан ыалдьан бүтэн бараҥҥын иһин бир киһи организмын чөлүгэр түһэрэригэр бастаан процеһа эмиэ бытааннык барар. Тоҕо этэгин эн ыалдьан бириэмэҕэр организмҥар элбэх уларыйыылар бараллар, мөлтөөһүн барар, уоннаттан туох буоллаа дии, иммунитетин мөлтүүр. Ол иһин хамнаныы өттүгэр этэр буоллахха ыалдьан бүтэн, үтүөрэн, анализкын барытын ылан баран, бэйэн туох ыараханнык, түргэнник, күүстээхтик дьарыктаммакка эрэ холобура хамнаныахха наада. Дьиэҕэ-уокка дьарыктанар буоллаххына холобура чэ дьиэ условиятыгар зарядкалары оҥоруохха сөп. Сарсыардатын или киэһэтин диэбит курдук. Көннөрү хамсаныы. Көннөрү хамсаныы диэбит курдук. Туох буолла эн ыалдьа дьаҥын хамнаммаккаҕын организм өлтөөтөҕө дии. Ону быччыннарын, хаан хамнааһынын чөлүгэр түһэрээригин диэн. Оннуттан саастаах өттүгэр туһалааҕа, конечно, хаамыы. Таһырдьа таҕын холобура хабын таннан бараҥҥын мааскалаах тылдьан хаамыаххын сөп. Дьоннор холобура скандинавскай кыбаалка тутан баранна хаамаллар. Онтуган буоллаҕына туһата диэн холобура сүүрэрдээҕэр эн саастаах ыйааһын улахан буоллаҕына хаамаргар сүһүөхтэргин ырытынарбаккын эбиитин. Эн холобура ыйааһын улахан буоллаҕына эбэтэр саастаах буолхана сүүрэн истэххинэ атаҕын сиртэн симэ көтөр. Оччоҕо били охсуутугар сүһүөхтэргэр туох нагрузка баран сөп диэн. Ити сүүрдэххэ. Ити сүүрдэххэ. Ол иһин хаамар 30 мүнүүтэ хаамыаххын сөп спокойно холобура хабык сибээһэ салгыҥҥа киэһэ утуйуоҥ икки чаас иннэ диэн холобура. Онно кэлэҥҥин онно спокойно утуйан турар. Утуйан турама тахса хайан даҕаны зарядка оҥоруохха наада. Зарядка обычно тон үөһэттэн төбөҕүттэн саҕалаан атаххар тиийэ основном растягивающая диэн упражнение бар. Ити ордук чуолаан көннөрү холобура уопсай соҕус буллаҕа дии хамсаныы, сэрээккэ, хаамыы. Оттон бу тыҥаҕа диэн хамсаныылар бааллар да. Холобура тыҥа эрдэ коронавирус диэн суох этэ. Онтон тыҥа ыарыыта диэн баар этэ буллаҕа диһин биир. Холобура сэргэхтэтии да баар этэ, сэллик да ыарыыта баар этэ. Ол онно сөптөөх хамсаныылар диэн бааллар да. Отон тыҥан ыалдьыытын кэнтэн эн тыынаргар архан буолар. Төһө да үтүөрбүтүн кэннэ Онон тэн холобура туох дыхательнай упражнение бааллар. Вдох, выдох, сам элементарно холобура туранар оҥоруоххун сөп, спокойно обстановканы сиэкилэн или олорон эрэ оҥоруоххун сөп диэн. Онтон сыыйа холобура тэппитим курдук хаамыаххын сөп. Хаамыыгын буолан бэйэҥ көрөҥҥүн бытааннык саҕалааҥҥын түргэтэтиэххин сөп. Интиэн барыта именно тыынаргар үчүгэй туу условияны оҥорор буоллай. Очо хамарга эмиэ олох муннунан эрэ тыыныахтаахпын диэн. Муннугунан эҕэрийэҕин, айаххынан таһаараҕын диэн холобура сөптөөх тыыны дьону буолуохтаах диэн. Ону дыхательнай өттүгэр эттэхэ элбэх баайы упражнениелар бааллар. Холобура эмискэ таһарааһын, салгыны эҕириэммэн тутан турааһын, Или хобра муннуна якынан түргөн оҕустук тыынааһан итини хобра специалисттен ыытабаан или түгүнэн интернеттен да көрөн билиэххэ сөп онно олору оҥоруохха сөп диэти упражнение барчы. Онто ити дьоҥҥо барытыгар биир кэлим дьарыктаныы барсар ду эбэтэр атын-атын буолар ду холобура ыараханнык ыалдьар киһи атыннык хамсаныахтаах эрчиллиҥ уруктаах бу чэпчэкитик аһардыбыт киһи арыйтыннык хамсаныахтаах. Ити кинилэр хоору ыалдьыахтарын иннинэ эт хаан дьарыктана дьыбыттара да суох то ити тутулуктаан итинтэ. Холобура бэйэҕин улаханнык дьарыктаммакка дьыбыт буоллахына ыарыы кэнтэн эмиэ күүскэ дьарыктанар дьарыктанар наата наоборот бэйэҕэр хоромньуну оҥоруоххун сөп диэн. Ол иһин ыалдьан бүтэн баран гынан доруобуйаҕын тупсара туһугар аргайды хамнаны бар. Аҕыйах упражнение оҥороҕун диэн холобура буолуохтаах. Холобура сразу залга тиийэммин сүүрэбин, залга тиийэн онньубун диэн буолуохтаах диэн. Оччоҕунан хаһан залга баран дьарыктаныы хаалыныахтаах ыарыы кэнниттэн? Ыарыы кэнниттэн оттон холобура ый курдук спокойно оҕустун нагрузкаң сыыйа улаатынарыаххын сөп. Биэрии тухары онтон дьэ урэ бэйэн самочувствиеттан туохтанар буоллаа үчүгэй буону залга бараҥҥын или дальше сүүрүөххүн сөп дьэ. Ата холобура итинник улаханнык дьон арастан ыалдьар дьыбыырыга ким эрэ олох улаханнык ыалдьар, ким эрэ кыратык ону улаханнык ыалдьыбыт киһи дьиэтиттэн тахсар кыаҕа суох, өтөр ол олорор да уустуктардаах буоллаҕына оннук киһи хайдах хамсаныахтааҕый? Ата итиннэ бу Доруобуйа харыстабыл министиэристибэтэринэн киһи били тыҥата биэһон бырыһыантан улахан поражение буолбут буоллаҕына кини эмтэнэн үтүөрэр. Ол кэнниттэн кинини ол эмтээбит бырааһа направлениебан то абалаах диэн аллара Бэстээххэ балыыһа баар. Ол онно тиэн специалистэргэ эмтэнэн кини лечебный физкультуранан ханнык упражнениялары сөптөөхтүк оҥороругар кинини сүбэлээн онно икки нэдиэлэ курдук организмын чөлүгэр түһэрэллэр. Онтон холобура биоһун бырыһын иһинэн кыра биоһунтан иһинэн буоллаайы онно киһи чэпчэкитик ылынан түөрэр уонна түөрэн баран ол хайыр. Бэйэтэ уже домашний условиях хамнанан диэн сөп. Билигин биһи кыратык тыыны, сөпкө тыыныны кыратык көрдөрүөхпүн сөптө боробулан. Тын боробулан көрдөрүөххэ сөп. Олорон эрэ тыыныхха наада олорон эрэ тыыныхха сөп. Олорон эрэ тыыныхха сөп буоллай. Олорон эрэ тыыныхха сөп, ону холобура киһи маннык муннугунан тыынар буоллаан дьэ. Эҕэрийдин түөскэр толору түөскэр аха түөскэр салгын толору кириэхтээх буоллаа дьэ. Уонна таһаараргар айхана холобура таһаардын тыыны. Онно буланна туга диэн холобура тыыҥҥын төһөнү туттаххына тыҥаҕар ноҕуруска барар буоллаайы. Онон бастаан таһаардын. Онтон холобура сыыйа манна улахан мэһэй туох тоһох буоллаҕын уже тыынан баран тутуоххун сөп кыратык. Туоху тыҥаан үөрэтэр гына онтон таһараан салгыҥҥын диэн. Арба маннык барыта уонна ити били бу коронавирустааппын духуохту диэн билэргэ маннык били WhatsApp-ка бар дии кыһыл туох төһө өр тутаргыттан име онно биллэр. Мен итине демете ити WhatsApp-ка өлбөх байна ону маны уруйалларын киһи маннык дьоннор ааҕаллар онно ититтэн туох буолар. Тугунан дааны не подтвержденный туох буолар. Ити тесттер дьииллэ гынаман дьиинэнэн быраастарга специалистерге диэн көрдөрөҥүн билиэхтээх булан анализкын туттараҥын. Ата го холобура маннык тыынар барырахан туох туора туттахпына ыарахан иччен ити туох чиһаныбын. Киһи бия жиһаныбын, потому что WhatsApp караханы келер, оны дьоннор хорохтой итэҕэйэллэр, ононну кынатыбын мен абар бэйэн бырааһын рангын анализкын туттаран быраас жубуккун жубатакын быһарыктах. Биһи көрөччү кыттыһар диилэрин истиэххара. Истэбит үтүө кэһэнэн. Эфирге таҕыстыҥ үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Мин бу хака дьонугар сөбүлүөхпүн баара. Бу сытар дьоҥҥо ыалдьыбыт дьоҥҥо бурдуҥалар сиэргэ буоллаҕына саарык үрдэрээччилэр дии. Ону саарык да буолар ыарахан, саарык үрэр да ыарахан. Ол оннугар арасаабы диккытын курааны арасаабы диккытын аайах дьүлэ оҕустаан баран ону үрэ сытыахха сөп. Сытар киһи. Эбэтэр отон били тыҥаанар сиэргэр ытыкка умсаһытаҥҥын тыыннаххына ордук тыҥаҥар силлэр. Оччоҕуна махтал сүбэ сүбэ быһыытынан биэрдэ итиннэ тохтиһаныгыт. Оттон холобура инник дьиэ условиятыгар инник подручный средство диэн дьоннор инник оҥорон били холобура сеп-сэбиргил да оҥороллор интиэн холобура эмиэ туһалаах буолуон сөп шаар үрэлинэр хайыгын эмиэ диэн этэллэр расаабыты кэлин боролаан көрбөтөм оннуттан туох эффектээҕин көрдөхпүнэ этэгэ да үрэн көрдөххө киһи билиэ булбай диэн этэ. Манна ыалдьа сылдьан скандинавскай хамына хамыхха сөп диэн ыытар көрөччү. Ой, ыалдьа сылдьан Хамнанан эмнэнэн доруобуйа наоборот куһаҕан. Тоҕо диэн организм били ыарыын охсуһар бириэмэтэ иммунитета мөлтөх. Ону мен аабар инне наоборот быраас эппитинэн тутуһан эмтэниэххэ наада. Ол деген бэйэҕэ дөссө улахан баатынарыаххын сөп. Ырыгын оннуттан туох буолбай. Социальнай өттүнэн дьону сыһыран биһиэххин сөп буолбай. Дьон уусаатаххын туһан сыстыбат маскалаах дьаҥ дьиҥ гынан баран били сорох кистэл буолбатах элбэх киһи хоборой төттүн туттубат. Онно эмиэ сыстыы барыан сөп буолан тутуспатахтарына. Уонна ити холобура ыалдьыбыта биир ый кэнниттэн итиэн эттин де залга баран дьарыктаныахха сөп диэн дии. Чоо балыһаттан тахста эбэтэр дьиэтигэр эмтэннэ, онтон икки неделя дьиэтигэр олорон били изоляцияланна. Салгыы тахсан кини эмискэ дьарыктаннаҕына эбэтэр маннык мырааны дабайан тыына тиийбэт курдук буолан баран наһаа били маннык күскэ тыыннаҕына туох охсуулаах буолар тыҥытыгар? Оттон охсуу улахан суох, просто кини инник организмын нагрузкалыыр. Организмын нагрузка эмискэ күүскэ дьарыктаннаҕына. Ол иһин сөбүдэтэбин холобура нагрузкаҕын сыыйа хаҕылыахтаахтын, сыыйа нагрузкаланыахтааххын диэн. Күүскэ ол мырааҥҥа тахыахтааххын, залга тиийэҥҥин түргэнник сүүрүөхтааххын диэн. Холобураттан, конечно, аттыыр ол залга дьары инструктордарын баар буолуохтан кинилэр сүбэлээн биэриэхтэрин сөп буллай. Онто дьон өйдөөбөккө сороҕор ыарахан баштаангын сараа тиийэн көтөҕөллөр. Интикэри сүрэхтэригэр даҕаны сүһүөхтэрэ дохсулаах буолар. Или холобура түргэн баайда сүүрэллэр. Итиннэ специалистэргэ ыйытаҥҥын холобура сүбэлэттэриэххэ сөп или интернеккэ оттон кинигэлэр бааллар. Тренердэр, специалистар кинигэлэр оны ааҕыахха сөп. Билэркен. Сүбэлэтэн бара хамсанар ордук тиэ усена. Көрөөччүнү хотта кыттыһабыт, кэпси кэпси кэпсэтиэххэ истэбит үтүө кэһэнин. Алло. Дорообо. Дорообо. Истэбит. Ити мин ыйытаарым өссө. Баһалыста. Мин ковид ыарынан ыалдьыбытым ха балыыһаттан тахсыбытым обсерваториттан. Дьон бырыһан поражениелаахпын. Онно хайдах зарядканы хоби өссө түгүл көрдөрөнүм да. Сөп, махтал. Тыыны тупсарарга ити ыарыы кэнниттэн кэсээрэккэ хайдах булуохтааҕый? Оттон холобура киһи туран эрэ туран эрэ да буолан, олорон да буолан вдох-выдох оҥоруохтааххын, көнөтүк олороҥҥун диэн этэбин. Холобура муннугунан эҕирийдин тыыны уонна айахынан таһаардын диэн. Онтон буоллаҕына холобура сыыйан эккин хааҥҥын хамнатар гына атаҕын төбөтө туран эрэ илиигин үөһэ көтөҕөн баран халгын эҕирийдин, илиигин түһэрэригэр халгыҥҥын таһаардын диэн. Холобура инник курдук упражнениелар оҥоруохха сөп. Били боростуой маннык. Аха, дыхательный упражнениелар. Диэн курдук. Онон таарыччы илиин эмиэ хамныы буоллай. Илиин эмиэ хамнатаҕын диэн. Маннык ыйытыы бар. Массаж туһалыыр дуо? Ковидты сылдьыбытым көхсүм ыарыты ааспат диэн. Массаж туһалыыр. Ол гынан баран массаж буоллаҕына туох специалист именно итинниккэ үөрэммит маннык сертификаттаах киһиэхэ массажтыахха наада. Онтон били самомассаж, бэйэ массажтан дьиэлэр гынан баран бастаан киниттэн ыйыталаһан, сүбэлэттэрэн баран тоҕо диэн эн бэйэн ол үчүгэйдик билбэт буолан хайдах нервнэй окончание баалларын ханна тугун сосудтарын хайдах ааһалларын барытын ол специалист билэр буоллаай. Ону сыыһа массажтан кэбиһэн наоборот куһаҕан оҥорун биһэн сөп бэйэтигэр дьин. Ону бастаан специалистин сүбэлэттэн баран дьэ массажтатан баран бэйэтин массажтан сөп или кимиэхэ эрэ кэрдэн биэрэн манан оҥор манан оҥор диэн сөп буоллаачы. Туһалаах хамсаныылары варианнарын оҥорон дьоҥҥо тарҕатыаххытын сөп дуо диэн. Хайдах да тугунан тарҕатыахха сөбүй диэн аата. Отон дьоҥҥо тарҕатыы ватсабынан да буолун хайдах да буолун эһис. Ордук чолаан бу коронавирустан эмтэниигэ туһалаах диэн хамсаныылар диэн. Тарҕатыахха сөп, оттон тарҕатыахха сөп, оттон сүбэлээн абаран хайыахха сөп буолар, ыйан кэрдэн биэриэххэ сөп. Ханнык упражнение баалларын көрдөрөн, холобура. Оконно киһиден көрүөхпүн наада, тоҕо этэгин киһи буланы барыта индивидуальный бэйэлэр ким эрэ арыйда хаастаах, ким эрэ арыйда яһын улахан, ким эрэ туора сопутствующий ырыгырдаах буолуон сөп. Оны ити барытын холобура билиэххин наада улай. Ол ата хас биирдии хамсаны туһалаах буолбатах. Хороҕор, наоборот, холобура ити сүһүөҕү ыалдьар дьоҥҥо сүһүөх өттүр упражнение ыарахан буолуохтарын сөп диэбик. Иннэ наоборот растягивающий упражнение баралла диэбит курдук барар буолла дии. Онтон холобура ити саастааҕы дьоҥҥо эппитим курдук аҥардас хаамыынан эрэ дьиэбит курдук буолуон сөп диэн. Эти коронавирус инфекциянан эти эпидем курдук олох үөрэтиллэ илик ыарыы буолла. Дети инфекционист быраас холобура чуолкай маннык диэн үөрэтиллэ илик диир. Онтон бу хамсаныыга буолары буолан өссө ордук хуох буола дии чөлүгэр түһэриигэ. Эһиги ити ханнык методикаҕа олоҕуран? Ити болланыттан холобура туох дьин реабилитация боллайы. Спортсмен да боллун, здоровый да киһи травма сөп или каныр ыгырынан ОРВИ да боллун да тымныйан да туонтан ыгырдьан боллайы. Оча итинник именно инник упражнение бар оңгулалла ден ологоромун итетебин. Именно бу ковиднан ыгырдьан баранган яка мандык оңордоконо туһубур ден болбакка опсе били ыгырдьан бар үтүрбүк киһини организмын кайдак восстановить кынарга тухалаах упражнение бар ден этебин ити. Алты эти вирус биле холбаңырда стыгынар хирдем болбакка тух баргын бартын биле мөлчөтөн күһэрди, сытынан күһэҕин ди. Ол ата биле эти сиине жарыктыр эме ол кыры кыралан Михайловныхта. Оннук тоҕой деген киһи отёктанар даҕаны оороллор баха бархамна бак или сытаган боллайы ыджыбык киһи. Атаға лита хамнаабат, лита атаға хамнаабат улин основной биле туох атактара отёктананнар холбара ыарахан бай куду болан. Онтукоран хамнатан иннетен хааннарын сүдден чөлүгө түһэрин наадыба киһи. Ити холбара атагын тохоппу киһи гипселенен баран сытар, ыйы буйа холбара гипселе атага буана атрофированный бытчыннара уостан кабаллар. Оны гипсетин угулбаганы холбара здоровый атага будан здоровый, син анараңа тенняка оны биле жати лечебный физкультуранын араны упражнение оронгон чөлүгө түһэраган жеп. Ол курдук эми ити буда ырыттан иннек яткан өттүнөн камнанангын бэйэн организмгын чөлгө түһэряктаакын жеп. Маннык ыйтыларга хорудатылыххар пневмониялыы сылдьар кэммэр таһырдьа тахсан салгын сиэхпин сөп, поражение он бырыһан, ПЦР отрицательный. Мен бар наоборот таһырдьа таххан, тон таһырдьа таххан хаамын сөп болбаҕа түлгенник болбакка бытаанны чеб, но аңандас хора квартира ороббаны түһэрия тахарга дару нагрузка болбун сөп чеб курду лестница хора бар кени иккис үстәстен түһэрэ хаты түһэрэ боло жеби курдук. Анын туган эме тепетим курдук ливанын түһэр болбанна жон кийдаган эме сыжону сыгыран биен сөпче. Ол иһин оннук тахсың диэн этер кыхыт соп. Потому что балкоҥҥа турун хөп болду. Эбэтэр балкоҥҥа турун сөп или жетин игер болгон сөп. Той деген ыаджы боллахан уже туох изоляция барыктахан жен батта. Телгеһигер хеджеккэ. О, кини ыйтыта холобура сүрүнэ диэн ол таһдьа таҕаста туохтук ухан болбат диэн. А, оннук болуханнык кини гайда хаамар буан ухан нагрузка болбат. Чэпчэки ковид кэннэ баанньыкка хылдьахха сөптө тухалаах ту диэн ыйталлар. Кэнниттэн. Үтүөрэн баранда. Үтүөрэн бараттан ол бэйэтэ холобура чаһаны баанньык кудук чэҥ хыдьар буоллайы, холобура буоллайы. Оттон миһана бар ухан паргдаах туха киримен нада. Тоҕой деген сарадан туган сүрэххэр онна тыынар органнарга охсор буоллайы. Олен миһана бар парга пока кийбэккэ эрэ уопсай суун оккон эрэ сөпчү. Ариана Григорьевич, бу көрәтчилер элбэх хөрүбүттэрсэ, бу бириге кэлэн баран тоҕо аҕыйах упражнениени көрдөрбөтө, кырдьаҕас барыта ютубу хаспат ээ диэбит. Дэ кыратык көрдөрүөххэ эрэ тураммыт. Олох били базовайдары хаамай сүрүнү. Оттон туох дьэн бар. Именно сааста дьоҥҥо растягивающий уунар упражнение дьэн баабыт. Марын эппитим курдук ховра атаҕын түө төбөтүө турдун. Оны илиин унну түстүн. Инник курдук э. Инник же илиген атакын илиген камтан будук кынангын эме туруоккун сөпче. Ата бу биле физкультурага таячып жол. Инник курдук упражнение болуктарын сөп. Оннаттан бу сүйөктөргүн уннарын береккин сөп. Колора будук кынангын или маннык кынангын колора сүйөктөргүн. Тойтайген биле камнаматак ки сүйөктөрө каян кабар бу. Мөлтән кабар булгай. Оны та самый элементарный доктор атакын колора аннын кетестага уран барангын наклоннор оңромсан. Иннигер Оны кеннегер. Инник, оны йогос көрем яңыр концепция. Итинник холора элементарный хамы упражнение бар, хасыда хуктан баран турангын оңрок концепт. Эти упражнение бар. Эти көндөрө биле холора эт кан өттүтөр, онтон тыңага Тыңага болон эпетим куда дыхательный упражнение бар болбайт холора туран реңен ахайндик тынны. Инник көндү бутаңын халгын килдеренген тыңагын будук үлетенген этерге да чөлүгөр түһэрэгэн ыджыбыт тыңаан же. Сөп, олус үчүгэй мактал. Ариана Григорьевич, эйха мактанабын. Бу көрәчилер бит элбэх ыйытыыларыгар хоруйу бердик бухлах. Оннуттан эйха үлэгэр ситиһилери, оннуттан бонну курду хамсаныылары биһиги хөп түбэһиннерин бит. Бу саҥа күндү бири битериметтен билесерээки курдук тахарых бүтүн сөп булай. Онун үлэлэһиэх бит яханды. Сөп, аха. Күндү көрәчилер бу билин кылгас тохтобулга барыха, онтон үөрэх өттүтүгэр кэлэр каникул кэнниттэн үөрэх дьыала хайдах буолуҕа дистанционныйынан салҕанар ду, эбэтэр күнүскү үөрэхтэр буолуохтара ду. Ол туһунан кэпсэтиэхпит биһигинин биргэ буолу. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а «Российская газета». «Российская газета». Расскажем главное. Я выйду замуж только за того, кто подарит мне настоящие якутские унты. Сошьешь? Куплю. Магазин «Унты здесь». Работаем в рассрочку и в кредит. Приходите по адресу улица Рыдзинского, 24/6, рынок Монетах. Работает доставка на дом, а также выезд замерщика. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет Якутскэнерго». Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. Өссө төгүл үтүө киэһэ буолун күндү көрөөччүлэрбит. Бу нэдиэлэҕэ оттон биһиги бүгүн коронавирус ыарыытын бохсууга анаммыт биэриибит бу нэдиэлэнэн оттон түмүктэниэҕэ. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги биэрии аҥардыытынан барыахпыт. Онон син биир ыйытыыларгытын ыыта олороруҥ, ыйытыыларгытыгар биһиги мунньан бараммыт, онно сөптөөх специалистэр биһи биэриибит аҥарыгар хайаан даҕаны хоруйдуохтара. Оттон бу кэмҥэ оскуолаларга бастакы чиэппэр түмүктэнэн оҕолор сынньалаҥ кэнниттэн бу бүтэрэ да чугаһаата каникуллара. Онон үгүс төрөппүт каникул кэнниттэн ханнык көрүҥүнэн үөрэниэхпитий диэн боппуруос төрөппүтү долгутар эбит. Онон пандемия кэмигэр үөрэхтээһин туһунан ыйытыктарга билигин биһиги кэлэр ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэххэ. Студияҕа скайпына холболонулар Ньургун Михайлович Павлов үөрэхтээһин сайдыытыгар уонна идэни үөрэтиигэ институт дириэктэрэ, итиэннэ Дьокуускай куорат үөрэх управлениетын начальнигын солбуйааччы Мирослав Николаевич Афанасьев хоруйдуулар. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн күндү. Аха, баһасын миэхэ улаатыннара бара. Ньургун Михайлович, оттон ыйытыы бастатан туран эйиэхэ очный уонна дистанционный көрүҥ туһунан быһааран биэриэххэ эрэ. Билигин хайдах быһылаахтык ити үөрэнэллэрий? Оттон билигин Туох манна биири тон өйдөтөн этиэххэ наада, икки көрүҥүнэн биһиэхэ хахайынан үөрэтии ыытылла турар. Ол курдук очнай уонна очно-заочнай диэн, ол аата дистанционнай, ыраахтан олорон үөрэҕи үөрэтии диэн буолар сеп. Тон дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ манна элбэх боппуруостар киирэллэр, онно биири тоҕоостон этиэхпитин баҕарабыт. Бу ыраахтан олорон үөрэҕи ыытарга араас ньымалар бааллар. Ол курдук онлайн үөрэтии, эргитэ тутар кылаас диэн, перевернутый класс нууччалыы эттэххинэ, гибкое обучение, событийнай дистанционнай үөрэхтээһин уонна да атыттар. Учуутал то бу технологиялары олоҕуран ситимнээх дистанционнай үөрэтиини ыытар диэн сөп. Сорохтор оттон Zoom нөҥүө холбонон ыыталлар, ол курдук онлайн үөрэтии, ити үөрэтии онлайн үөрэтии ыыппыттарын кэнниттэн тургутугу ыыталлар, оҕолор төһө өйдөөбүттэрин кэтээн көрөллөр сөп. Онтон атын учууталлар видеоуроктары инструкция быһыытынан ыытан бараннар, эмиэ тургутугу ыытан көрөннөр, хас биирдии үөрэнээччи бу программаны, үөрэҕирии программатын төһө өйдөөбүттэрин тута олороллор хас биирдии учуутал. Итиннэ мен чөпчөлуохпун баҕарабын сеп. Холобура, дистанционный үөрэҕи талбыт оҕолорго кинилэр дьиэлэригэр олорон үөрэнэллэр. Эбэтэр буоллаҕына чэ били бастаан күн көтө-көтө бастаан күнүскү баран үөрэнэллэр, онтон кэлэн дистанционныйга үөрэнэллэр. Онно хорох учууталлар зуму холбоон кэбиспэккэ били дьиэтээҕи үлэ курдук эрэ биэрэллэр. Ити аны хорох төрөппүттэр эмиэ долгутар эбит. Холобура, оҕо өйдөөбөккө хаалыан сөп эгин диэн. Ити түгэр киһи хайдах тугу быһаарыан сөбүй? Итиннэ тон наар биир ол курдук буолбат, ол курдук манна тон этиллибитин курдук араас ньымалар бааллар дистанционный үөрэхтээһиҥҥэ ыытарга сөп. Ол курдук отон онлайн ороктор зумунан ыыталлар. Ону куруук оннук ыытар отон эмиэ табыгаһа суоҕунан диэн ааттыыллар. Бу манна билигин биир өйдүөхпүтүн наада. Манна кыах бэрилиннэ. Оҕо бэйэ-бэйэтин сатабылын сайыннаран, бэйэтэ ааҕынан үөрэтэригэр диэн. Ити сатабылы булланы биһи сөпкө туһанаммыт, учууталлар ону өйдөөн тураннар, сорудахтары кинигэттэн бэйэлэрин үөрэтэллэрин курдук нуучалыы тэхини периодически олар болот да кэмигет кэмиттэн кэмигэр маннык ыыта тураллар. Сөп. Ити эмиэ туох дистанционнай технология үөрэхтээһин ньымалара буолаллар. Сөп, Николай Михайлович, өссө салгыахпыт. Мирослав Николаевич, аны иттен ыйты. Бу үөрэх элбэх төрөппүтү каникул кэнниттэн үөрэх былааны долгутар, хайдах көрүҥүнэн үөрэтии салҕаныаҕай? Бу билигин эмиэ көрөөччүлэрбит суруйа олороллор ол тула. Үтүө кэһэнэн. Билигин болан хeti управление образования прикаһа таҕыста. Ол ол этеринен да хетиҥҥи ый тохсус күнүттэн икки нэдиэлэлээх каникулбут кэнниттэн үөрэххэ таххан эрэбит. Уопсайынан эттэххэ, бу прикаһынан бары класстар очно үөрэххэ таххаллара көҥүллэннэ. Бастыгыттан 11 класска дылы, ол гынан баран туох диэн ааҕан иһитиннэриэм дии, при необходимости в целях разобщения обучающихся диэн. Очно-заочнай ньыманан смешанный көрүҥүнэн бастакы, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, онус класстар таххар кыахтаналар. Сөп, оскуола бэйэтин быһаарыытынан ылынар уонна холобур кабинеттара хайдах туруктааҕыттан киириитэ таххыыта гин онкойу барата оруолга киирэр. Бэһис, онус класстар полностью дистанционный режимҥа көһүөхтэрэ көҥүллэннэ. Ол таһынан выпускной класстарбыт тохсус уонна 11 класстарбыт эбэһээт очный режимҥа таххан үөрэниэхтээхтэр. Итиннэ эбии этиэхпин баҕарабын, хас биирдии төрөппүт бэйэтэ оҕотун очный форманан үөрэтиэн баҕарбат буоллаҕына, оскуолаҕа заявление суруйан дистанционный формаҕа көһүөн сөп. Ол бырааба баар. Онтон ааспыт чиэппэргэ холору бэһис класстар туохха үөрэммиттэрэ дии? Били күнүскү кэлин үөрэниигэ, очныйга, ол ата билин келлер дистанционныйга көһөллөр диэн да ити куракка? Хуох, эбэһээт диэн буолбатах, оскуола дистанционный формаҕа көһөрүөн сөп. Да. Холобур, алтынньы ый бастакы күнүттэн буоллаҕына биһиэхэ полностью очный режимҥа үлэлээбит оскуолалар бааллар. Алтынньы ый бастакы күнүттэн 10 оскуола куорат үрдүнэн үлэлээбитэ. Очныйга. Билигинги очный режимынан. Билигинги тургунан боллоҕуна ааспыт неделя бу неделя хаҕаланыытыгар оскуола директордарыттан игин опциянын ыйыталаһан көрбүппүт. Онно боллаҕына хүрбэ аҕыс оскуола, 52 оскуолаттан очный режимы полностью бары класстарга саҕалыахпытын сөп диэн бэйэлэрэ туоһулаабыттара. Ол иһин холобур очный режимҥа таххаллара билигин класстар бары таххаллара көҥүллэнэр. Сөп, биһиэхэ көрөөччү кыттыһар, ону истиэххэ эрэ, истэбит, үтүө киэһэнэн. Алло. Эфиргэ баргын, үтүө киэһэнэн. Барбын, аха. Ыйытыгын баһалыста бир. Биэрэбин да. Аха, истэбит, эфиргэ баргын. Саҥарабын ду? Баһалыста саҥар, көрөөччүм. Аа. Мин болла маннык ыйытаарыгынабын. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн. Мин вопроһум маннык буолуо. Ити оҕолору барыларын очнайга көһөрдүбүт дииллэр тохсус чыһылатта. Ону буоллаҕына арый эрдэ буолу дии саныыбыт. Хотя бы вакцина кэлиэр дылы кэтэһиннэриэ этилэр. Сөп, махтал эрийэн кэлбиккэр. Дьэ, туох этиилээххитий? Ото уопсайынан кэтээн көрөөһүн үлэтэ ыытыллар биһиэхэ сөп. Онно холобур боллаҕына бастакы чиэппэр бүтүүтэ сөп. Уопсайа 1700 класс үөрэнэриттэн сөп ОРВИ уонна грипп ыарыыта элбээбитинэн 92 класс барбыта дистанционный режимҥа. Ол аата 5,4%. Вакцинация тургунан кэпсиир боллахха уопсайа вакцинация ми ыытылла турар. Билиҥҥи кэминэн боллаҕына 23 207 оҕо прививка ылан сылдьар, 4,4%. Үлэһиттеринэн көрдөххө 2322 үлэһит, 52%, 52,9% прививка ыла сылдьаллар. Вакцинация билигин ото каникул болон пока тохтолуна, каникул кэнниттэн өссө халгы барыаҕа. Уопсайынан эти ОРВИнан ыарыыларын иин көрдөххө бастакы чиэппэр бүтүүтэ уопсайа биһиэхэ холобур 6%-ҥа тиийбэт оҕо эрэ ыалдьа сылдьыбыта. Ол ата эпидпорог куоһардаҕына биирдэ дистанционныга көһүү буолуоҕа диэн. Оннук. Антон Юрий Михайлович, ити ким эппитин ситериэххэ баһалыс Мирослав Николаевич эппитин холобура учууталлар ыалдьар түгэннэрэ опсянын кадр өттүтүгэр вопрос хады быһаарыллан турар. Ити холобура биһиэхэ манна WhatsApp-ынан даҕаны уонна тус бэйбэр дэриэн ыйыппыттарыттан көрдөххө оскуолаҕа сүрбү биир учууталтан 18 учуутал барыты ыалдьыбыта, ол эрээри сорохторун ковид үрдүнэн ыалдьыбыттарын үрдүнэн ОРВИ диэн турурбуттар. Билигин бу каникул кэнниттэн үлэбитигэр тахсарбыт хайдах кутталлаах курдук диэн. Итинник өттүтүгэр хайдах буоларый? Инник кыһалаах оскуолаларга. Тон бастатан туран манна тинне эбии вопроска этер эби буоллахына министерство иһинэн оттон оперштаб тэриллэн үлэлиир бу манна оттон уруккаттан үлэлиир. Бу оперштабка буоллаҕына хас биирдии начальник управления образования күн аайы хасырдаң аҕыс аҥаарта мунньустаммыт биһи манна хас биирдии оскуоланы, хас биирдии детсады барытын кэтээн көрөбүт сөп. Бу кэтээн көрүүтүн бүгүнэн этер буоллахына ти хас оҕо ыалдьыбытын, хас учуутал ыалдьыбытын барыта учуоттанар. Өскөтүн уонна то быһаарыны ылынарга бу оскуола дистанционныйга көһөрүгэр ду, бу оскуола иһигэр атын класстар эмиэ дистанционный үөрэхтээһиҥҥэ баралларын игин манна уопсай сүбэннэн быһаарыы буолар. Сөп. Онон таһынан итини тон оскуола бэйэтэ эмиэ быһаарар бырааптаах, өскөтүн кини буланы эпидемиологическай порогу аһара куоһурдаҕына бэйэтэ классы или оскуоланы дистанционный үөрэхтээһиҥҥэ көрүөҕүн сөп. Ону таһынан итинник же быраап оперштаб районнааҕы оперштаб эмиэ быһаарыны ылыныаҕын сөп. Уонна оннук ылыналлар. Директор бэйэтэ холобура мин учууталларым ыалдьаллар диэтэҕинэ кини тугун хайын сөп. Дистанционныйга ыытар бырааптаах. Бырааптаах ирдэбилгэ холобура Роспотребнадзор итиннэ булан бэйэтэ рекомендациялаах, ол рекомендациянан үлэлиибит бары. Сөп, көрөөччү кыттыһар диэтилэр, ону истэбит, үтүө киэһэнэн. Алло. Эфиргэ таҕыстыҥ, үтүө киэһэнэн. Этэбин да. Саҥарабыт, аха, үтүө киэһэнэн. Бу Мороҕонтон Парников Василий Степанович диэн. Баһылай Степанович, дорообо. А? Истэбит, истэбит, ыйытыыгын. Это заочно, очно үйренер осколарга дополнительное образование занятиятын тоғы тарбаттыры. Сөп, мақтал. Үөрэх очный боллағына, эби үөрэх тоғы көңілімеді. Итинне бире теханада бу каникул очно үйренер буллактарына эби үөрөхтээһин хас биирдии оскуолаларга внеурочная деятельность тем барсып, ол внеурочная деятельность hem бир эби үөрөхтээһин быһыытынан ыытыллар. Итинне того теханада тоҕолан бу эпидемия биэхара бу бата хандай дугата бартыгар кирен турар ди. Манна арас доктор биле конференция болбута. Андойду тахымнах, ол конференцияга хахарыттан биһи министерствоттан, бу институттан эме кыттыны ылбыппыт. Ол конференцияга хайдах быһылаах үөренэбити, бу кэлэр үөрэх жылыгар эгин диэн вопростар барыта ырытыллыбыттара. Ол конференцияга кыттыны ылбыттара туох баар андойду министерство министрдара Америка, Англия, Мальта эгин курдук дойдулар бээлерин опыттарын тугунан кэпсээбиттере. Ону бары үксүлэре этеллеринен буллагына биһи очный үөрехтээһини хим бир тутан хаалабыт диэн, ол курдук туох бар условияны барытын тэриэммит очный үөрехтээһини ыытаһатыахтаахпыт диэн биир ханаага кэлбиттере. Сеп. Итинне тон ити дистанционный тон манна биһиэхэ арас эмиэ туохтар хайысхалар, саҥа проекттар эмиэ үескэн күөдьүйэн тахан кэлбиттере. Ол курдук били уроки на НВК Саха диэн сүрдээх хас биирдии киһи үөрэнээччи төрөппүт төбүлээн ытыллыбыттара. Ону таһынан бу каникул бириэмэтигэр оҕо дьиэтигэр олорорун курдук условия тэриллэн, эмиэ дополнительное образование күүскэ бара турар диэн этиэхэ наада бу каникул бириэмэтигэр сеп. Маны таһынан НВК-га Сахаҕа тинне били творческие кружки на НВК Саха диэн ааттаах проект эмиэ ытылла турар. Бу проект иккис чыгылаттан ахсыс чыгылаҕа ытыллыаҕа каникул бириэмэтигэр. Онон дополнительное образование эби үөрехтээһин эмиэ ытылла турар. Оча би үөрехтээһин очно болбакка дистанционныйынан эмиэ барар диэн этиэххин. Дистанционныйынан бара турар. Сэ билин күндү доктор кылгас тохтобулга барыхха, онтон ыйтыылар бытыр эмиэ кириэхпит, биһини бирге болу. Читайте в новом журфиксе. Семейный портрет Сахаи и Бурнашова. Проект «Герои журфикса». Наши за рубежом. Якутск, Зальцбург, Лондон. Эпоха 90-х. Любимцы публики. Саран Чискырей Ачиров. Поколение Next. Катя Чигарыш. Конкурс «Золотая леди». Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а «Российская газета». «Российская газета». Расскажем главное. «Алроса», помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Өсө төгүл санатабын, бүгүн биһиэхэ үөрэхтээһин сайдыытыгар уонна идэни үрдэтиигэ институт директора Нюргу Михайлович Павлов уонна Дьокуускай куорат үөрэх управлениетын начальнигын солбуйааччы Мирослав Николаевич Афанасьев эфиргэ кытта олороллор. Уоннаттан билигин биһиги эһиги тыларгытыгар хоруйулабыт. Спортивный секциялар үлэлииллэр до оҕолорбут спордунан дьарыктаммакка олох хам баттанан болороллор диэбиттэр. Дьэ спортивный тэрээһиннэр тустарынан секциялар тустарынан тугу этиэххэ сөбүй? Ата Дьокуускай куорат туһунан кэпсиир буоллаххына эбии үөрэхтээһин уонна спорт Тэрилтэлэр пока очный үлэлииллэрэ көҥүллэммэт, дистанционнай форманан үлэлииллэр. Биһиги школаҕа сменанан үөрэнии тус туһунан аанынан сылдьаллара уроктар, переменалар туһунан буолуохтааҕа тутуһуллубата диэн этэллэр. Бу учууталлар коронавируһунан ыалдьыбыт буоллахтарына школа дистанционнай үөрэххэ барар дуо диэн биир көрөөччү суруйар. Араас входтарынан билигин буоллаҕына холобур класстарынан көрөллөр. Проход вход буоллаҕына определенный 300 оҕо сылдьар сырыытынан холобур билигин тепловизордар диэннэр тураллар дии. Ол кыайан аһардар способнаһа баар буоллаҕына биир ходу туттар кыахтаахтар. Сөп. Онтон буоллаҕына учуутал коронавируһунан ыалдьан подтвержденный анализтаах буоллаҕына уже больничныйга барар. Уонна учуутал больничныйга барбыт киһи быһыытынан оскуолаҕа замена быһыытынан эрэ урок ыытыллар буолуон сөп. Аны көрөөччүлэртэн киирэр ыйытыктар икки бөлөххө хайдыһаллар сөп. Ыарыы үксүү турар уустук кэмигэр толору дистанционнай көрүҥҥэ көһүөххэ оскуола үлэлиир буолан ордук ыарыы мантан тарҕанан саҕалыыр диэн этэллэр. Уонна аҥардара өссө этэллэр эбит очнай үөрэх ордук дистанционнайга оҕо билиитэ тутах программаны толору ылыммат. Онон үөрэх хайдах көрүҥүнэн барарын үөрэх министерствота хайдах быһаарарый диэбиттэр. Тэни туох ханалаахытый? Ити икки ханаага. Это мин ханыахпар традиционный обучение то иһин биир ыытыллара ордук буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххинэ, үөрэх өрүттүнэн буолбакка, оҕо бэйэ-бэйэтин кытта общениета сөп. Ол эмиэ ордук оруолу оонньуур. Бу 6-7 ахсыс кылаастарбытын пример быһыытынан ылан көрдөххө, холобур кинилэр эрдэ хааскыттан дистанционно олорбуттара бастакы иһин тээпкэ эмиэ тахсыбатылар. Хыл аҥаарыттан ордук бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүспэххэлэр уопсайынан оҕо били бэйэ-бэйэтин кытта общайся гынарыгар да тэйиитэ барыта компьютер барыта телефон быһыытынан көһөрү эмиэ үчүгэйгэ аҕалар диэн этэр кыах суох. Ол иһин 6-7 уопсайынан куорат үрдүнэн атын класстар таххаллара үөрэх өттө эрэ өттүнэн буолбакка уопсайынан оҕо хайдыытыгар ордук туох буолуох Сәбнергі Михайлович, манна көрөччү ыйытыытыгар хөп түбэһэннэрин эттэххэ маннык диэн холобура арааһынай биричиини бар буллаҕа дии контактаһыы кэнниттэн изоляцияҕа барбыт да буоллахтарына ол учуутал дистанционнай үөрэҕи салгыан сөп да оччоҕо хамнаһа хайдах буолар диэн. То өскөтүн буллаҕына учуутал ыалдьыбыт түгэнигэр учуутал больничнайга барар. Контактный диэн изоляцияланар буллаҕына. Изоляцияланар буллаҕына кини дистанционно үлэлиир. Дистанционно быһыытынан уруогун ыытар сеп. Ону өскөтүн холобура били ити итиннэ эбии этэр буоллахына министерствоҕа били икки горячая линия тэриллибитэ сеп. Ол биир буоллаҕына линиябыт буоллаҕына учууталларга анаан, биир линия буоллаҕына туохтарга төрөппүттэргэ уонна оҕолорго аналлаах диэн сөп. Бу учууталларга аналлаах уонна оскуола үлэһиттэригэр аналлаах линияларга манна өскөтүн учуутал тиийбэт буоллаҕына, бу манна уһугуннан этэллэр. Нөмерин тэбит ту билигин? Нөмерэ аҕыс аҕыс сүүс сүүс чордон үс тоҕуһун тоҕус. Аҕыс аҕыс сүүс? Аҕыс сүүс сүүс чордон үс тоҕуһуон тоҕус. Нөмері баһаса сүрен көрдөрөн көрө. Аҕыс аҕыс сүүс сүүс төрдөн үс тоҕуһун тоҕус бу учууталларгын аллах. Бу учууталларгын аллах. Бу нөмерге хобоннан отун оскуола директордара, учууталлар даҕаны ыдьыбыт түгэннэригэр сатаан холбуһу булбат түгэннэригэр манна хобоннан биһиэхэ хобоннаатахтарына биһи киниэхэ сетевой учууталлары дистанционно көмөтүнэн үөрэтэр учууталы булан биэрэбит. Оннуттан бу уруккаттан бары начальник управление начальниктара бары билэллэр, директордар эмиэ билэллэр. Ол эрэн бу манна биир да туох бу өҥөннөн туһана иликтэр. Биир да оскуола даҕаны детсадта. Сөп, оттон төрөппүт туох ханнык нөмерге туох боппуруоһунан эрийэн сөбүй? Итиннэ буланаччы нөмери эмиэ эссе этиэм төрөппүттэргэ уонна үөрэнээччилэргэ аналлаах аҕыс түс сүүс уон биир. Доктор аҕыс түс сүүс уон биир. Икки сүүс чордун икки. Сурна олороҕут икки сүүс чордун икки, ха? Сүрбэ алта уон тоҕус. Сүрбэ алта уон тоҕус. Бу төрөппүттэргэ уонна үөрэнээччилэргэ манна ханнык түгэҥҥэ эриэхтээхтэрий? Манна буллаҕына, оттон бу линия буоллаҕына, оттон туохтан кулун тутартан үлэлиир. Манна кулун тутартан элбэх звонок киирэр, манна тон питание боппуруоһугар, дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ оҕо маннык онлайн обучение төһө мүнүүтэ буолуохтааҕый, домашнай заданиелара төһө буолуохтааҕый. Бу манна тон билэрбит курдук били өскөтүн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр биир компьютер эрэ баар буоллаҕына хайдах быһыылаахтык тэринэн дистанционнай үөрэхтээһини олохтуохха сөбүй. Манна араас вопростар киирэллэр. Ол вопростарга тон бары методистарбыт биһиэхэ сүбэни биэрэллэр. Эп. Уонна тон тутатына ити быһаарыллар вопростары оскуолаларга эрийэн, начальниктарга эрийэн, үөрэҕирии специалистэригэр эрийэннэр тутатына вопроһу быһаараллар. Сөп мактанабын. Билигин биһиги биэрибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.